Қазақстандағы тасқыннан зардап шеккен өңір тұрғындарына Димаш Құдайбергеннің Тұманды Альбиондағы жанкүйерлері қол ұшын созып жатыр. Оларға Ұлыбританиядағы отандастарымыз бен жергілікті халық қосылып қаржы жинады. Еріктілер арнайы ашылған есепшотқа ақша аударып, электронды парақшаға тілектерін қалдырды. Елдеріңізде болып жатқан су тасқыны зардаптары туралы хабардармыз. Халықтың мал мүлігі суға кеткенін естіп, қабырғамыз қайысты. Қазақстандағы жағдай тез арада қалпына келсін деп дұға ететін боламыз. Көңілі жадау жұртты қолдау үшін аз да болса ақша жинадық.